shaga lu ai, jubran ban nhtoi a shawng na shakra na hkum re. Rai nga anhte, dai ni gaw, Jahasa ndai KBC Chyum laika masat laban, shi gaw, Chyum laika masat laban htum ai hte seng na, ginjaw kaw na, lajang da, mungga lam ning nga ai. Ndai gaw, ndai chyoi pra ai Chyum laika hpe anhte hkam la lu ai hpe, chyeju dum myit dum na matu, masat nhtoi laban rai nga. Dai majaw, ndai gaw, masat nhtoi mungga hpe ga ai, ginjaw kaw na shalai ai. Ndai gaw ahkyak ai lani langai hpe anhte ni, dai ni, Jahasa hpung masha ni, kalang bai shat lai lai na myit dum lu na matu. Hpa majaw, Chyum laika masat nhtoi aten hta anhte gaw, ndai laban nhtoi hpe ahkyak da na anhte galaw ra ai. Ndai hpe shaleng da ya na nga, dai hta ahkyak ai gaw hpa baw ni nga. Anhte hpe, dai ni anhte hti bai, Karai Kasang a mungga laika hpe ginhka galaw ya ai, Sara wa Hanson, ndai Chyum laika hpe, lai wa sai 1927 e, March hta, dai ten hta ap ya shaloi na, shi a shaman ga ndai law, ndai hpe, ngai bai hti shalai na re, ngu dai ni, anhte hpung sha ni mung kalang bai, madat na, n-gun la bai myit dum shingran lu na matu re. Hpa majaw i nga, 2027 hta gaw, anhte Chyum laika hpe e, Jinghpaw Chyum laika hpe hkam la lu ai shaning 100 ning hpring sa na re. Dai gaw anhte wu di di, chyeju shakawn hpawng kaba hpe, anhte galaw na matu hkyen nga ai. Rai gaw, ndai gaw, Sara wa Hanson, Chyum laika ap ai shaloi, sara kaba Damau Maw lata hta Chyum laika hpe ap ya shaloi, ndai gaw shaman ga, shaman ga nga kaw na gaw, dai hte hprai ai kaw na gaw, dai hte shai yang gaw, anhte dagam gala de bai rai sai. Israela masha ni zawn jang, Mawshe tara jaw ai, dai hte hprai sai kaw na gaw, dai gaw dagam gala de. Dai ni anhte, Chyum laika masat laban hte hta e kalang bai myit dum lu na matu re. Ya dai ni, nanhte tsawra ai, Jinghpaw wunawng lu hta e, sasana shang ai, 50 ning hpring ai, kabu gara ja Jubli zuphpawng kaba hta e, nanhte dai ni chyoi pra ai Chyum laika ap ya na hpyi myit dai hte maren, ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika hpe nanhte a matu ap ya nga nngai law. Ndai mungkan ni hta e, ya yawng shinggyim masha yawng amyu gaw, mung 1200 nga ai hta na, amyu 480 ni gaw, Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika ni lu la sai rai. Nanhte Jinghpaw ni mung, ya kaw na gaw chyoi pra ai Chyum laika lu la ai amyu sha byin tai manit sai law. Nanhte ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika hpe hkap la nhtawm, hkan sa madat mara nga yang gaw, ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika hta rawng ai hte maren, Karai Kasang kaw na tsawra matsan dum ai chyeju, htani htana n htum n wai ai asak wenyi, sutgan, hpaji byeng-ya lam hte, nanhte ya yawng kaji kadun, n chye n chyang, n hkung n hpan, matsan yan rai, n dan n leng ai amyu rai tim, ya htawm hpang de gaw, nanhte galu kaba, mayat maya, gumja gumhkra, law hkam wa, sut su nga ai chye chyang hkumhpan, gumring gumrat, sumnung shingdi teng ngang kangka, sadi sahka, n-yen marai, share shagan magrau rang let, masha law law ni hpe lam chye woi awn ai amyu byin tai wa myit dai law. Yehowa Karai Kasang a Kasha, Madu Yesu Hkristu hte chyoi pra ai Wenyi gaw, nanhte hpe makawp maga, mada mara shaman ai hte, ngwipyaw shangun nga myit ga law. Shi a myi man nhtoi nanhte hpe tutnawng e jahtoi ya myit ga law, nga na. Sara Hanson-Mow, ndai Chyoi Pra Chyum Laika hpe ga gale ngut ai hpang, ap ya re, dai ten gaw, Jaza 50 ning Jubilee woi lamang chyeju shakawn hpawng galaw ai ten rai nga ai, rai gaw, ya 2027 hta 100 ning, Chyum Laika hpe hkam la 100 ning aten mung du wa sa na re, anhte dep sa na re. Ya ndai gaw, shaman ga tsun ai hte maren, ndai Chyum Laika hte n rai yang, dai ni jahkung hkaw mung sha ni, sut su nga ai lam hkum tsun, lam shagu hta naw hpang hkrat nga na re, nga i. Ndai Chyum Laika hpe kau da ai shani, ndai hte asak n hkrung ai shani, anhte gaw mi na karing karang sha sazai, masha jahpan n shang ai amyu de bai kayin mat sa re. Dai gaw, ndai gaw, Sara Hanson anhte hpe shaman ga tsun da lam rai sai, ngu na, Chyum Laika masat, kaba laten hta e, Jaza ginjaw kaw na shagun ai, ndai kaw na ahkyak ai lam hpe garan jan ya re. Ya anhte, dai ni na, Chyum Laika masat laban aten hta e, Karai Kasang a mungga laika buk kata kaw na, mungga npawt nhpang rai nga ai. Mungga npawt nhpang langai hpe mahta na n-gun la ga, ngu na, ga saw mayu ai. Dai gaw, Eden sut na Karai a mungga, shawng nshan na shinggyim masha ni hpe Karai Kasang jaw ai shi a mungga matu ndai gaw, dai ni anhte asak hkrung lam a matu, galoi mung myit dum let hkawm sa na matu, anhte hpe matsun da ai re. Eden sut na Karai a mungga. Dai ni na mungkan masa lam ni gaw, galu kaba lam technology amyu myu hte sa mat wa ai, an machye nga ai, ya gaw, gang hkau de maden mat wa ai, maga de. Technology gaw dai maga de shachyut mat ai hte maren, shinggyim nga pra lam mung grau grau na, tam mada maga de shingdang mat ai shaloi gaw, dai ni shinggyim hkaw gaw, kaja wa hpan da Karai Kasang a mahkyen shi hpa hpe anhte hpe matsun da ai, ngu tsan mat wa ai, aten mung rai nga ai. Rai yang, Eden sut hta Karai Kasang jaw ai mungga madu hpe anhte kalang ai madat na shat lai lai n-gun la ga. Ningpawt Ninghpang daw kaba 2, kaji 15 kaw na 17 hta, rawng ai hpe hti na re. Shaloi Yehowa Karai Kasang gaw dai masha hpe woi la nna, Eden sut hpe yu lajang na hte, sin nga na matu tawn da wu ai. Yehowa Karai Kasang dai masha hpe, dai sut hta tu ai hpung yawng mayawng hta na, kaja wa nang sha lu na ndai. Rai timung, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka shangun ai hpung hta na chyawm gaw, nang n sha lu na ndai. Kaning rai nme law, dai hpung hta na sha ai nhtoi hta nang teng teng si lu na ndai, ngu nna hkang da wu ai. Ndai gaw, shinggyim masha hpe hpan da ngut ai hpang, nambat langai shawng gaw, Karai Kasang jaw ai mungga madu rai sai. Rai gaw, shinggyim masha hpe hpan da ai a yaw shada lam hpa baw re ai gaw, nang gaw azim yang mu sai. Ndai mungkan hpe shi a gawng malai hku na up madu na matu. Shaloi gaw, shinggyim masha ni ya anhte chyum mungga hpe atsawm sha n hkawm hkrang ai majaw, nkau mi gaw, tinggyeng myit machyu ai majaw, hpa baw byin wa ai. Mungkan ga na hpan da arai hte she, gumnya na dai masa hku she asak hkrung wa, ga shadawn ya dai ni anhte jawng kaw ma ni hpe jawng shangun ai shaloi, sharin taw na American education hku anhte nga lu ai chye lu. Right hpe base law sa wa shaloi gaw, hpa baw byin wa i nga, ma ni gaw, ga shadawn, dai ma wa gaw, ngai gaw, masha n re, shi na shi hkam na, ngai gaw, n she re, nga yang, n hku, dai shi rai re, shi hkam da mi maren, shi hpe respect jaw na, shi hpe chye na, Ngai hpung she re nga na dai masat hku na shi hkam la yang, dai hku na anhte gaw chye na ya ra ai, sharin tsun ai madang de du taw wa sai. Anhte gaw, buga de pyi dai madang n du shi, ndai gaw, dai ram hkra, open society nga na, galaw mat wa ai, dai majaw, chyum mungga hta e Karai Kasang anhte hpe Ejasu gaw tsun da ai gaw, mungkan hpe mu madu na, hpan da mahkra hpe mu madu na matu rai timung, shinggyim masha ni a chye chyang ai lam, shinggyim masa lam hku na rai mat wa shaloi gaw, n re ai ma de grau na shangang ai. Bai na, mungdan ni shada shingjawng hkat ai, ya anhte mung hte maren n shadu da ai majan kaba ni, Russia, Ukraine ngu na i byin taw nga, ndai anhte a makam byin na byin na gaw, dai ni mungga madung hpe e anhte tsan ai majaw byin ai lam re ngu hpe mu lu ai. Rai yang, ndai gaw ahkyak ai sumri ai gaw, Karai Kasang jaw ai mungga, shawng nnan na mungga gaw nang kaba langai tsun da ai. Dai gaw hpa baw i, sum ka-ang na hpun, dai na namsing hkum sha nga. Daw ba 2 kaji 2 kaw na hti yang anhte mu lu. Ka-ang kaw na hpun gaw, dai ka-ang kaw na hpun gaw hpa baw da nga yang, langai mi gaw, machye machyang hte seng ai. Trees of knowledge nga ai, machye machyang hte seng ai. Lahkawng ngu na gaw, asak hpun, trees of life. Ndai lahkawng hte seng nna, Karai Kasang gaw, aja wa shaleng ginhtim da ai hpe mu lu ai. Rai gaw, mauhpang gaw, shawng na shinggyim masha ni gaw, machye machyang hte seng ai hpun kaw na namsi hpe sha kau sai. Ndai namsi hpe sha di na byin wa ai yubak hpa lam ni gaw, nambat lahkawng ngu ai. Dai byin wa, matut na byin wa, nambat lahkawng, nambat langai gaw, ahkyak ai gaw, hpa da, hkum sha ngu ai mungga hpe tawt ai gaw, n madat ai sha, tawt ai gaw, dai gaw, nambat langai, hkrat sum ai lam a npawt kaba rai mat sai. Dai majaw, dai ni madat mara ai lam hpe law law, chyum mungga gaw tsun ai, sharin ai lam ngu, na nnu e mungga la na ni madat ngu, hpan da Karai Kasang a mungga hpe madat hkan sa asak hkrung chye na matu shadum ai lam re. Nang gaw ya, ndai gaw e, machye machyang hte seng nna shinggyim masha gaw, ndai hpe tawt ai sha kau shaloi gaw, dai ni shinggyim wuhpawng gaw, shinggyim masha madung dat ai, machye machyang lam hte shingdang ai, Karai Kasang a jahpaw jahkrang ai hpaji machye machyang lam n rai mat ai. Dai majaw shinggyim masha ni gaw, chye magang n hkru n shawp ai hte, jahten shaza la de du ai wa, lai wa sai ten hta anhte chye ai nuclear madang hkra galaw shapraw wa, masha kaji kajaw si han ai law law si gaw, shinggyim masha galaw shapraw wa, ya dai hta grau ai, ziwa ngan ngan wa i anhte tsun tsun ai, biochemical, lang lang bai shi ai wa. Dai majaw anhte, lai wa sai ten hta COVID ni hkrum sai. Ndai COVID ni hpa ni gaw, ngai gaw, galai gaw, chyum masa hku na nga gaw, hkai ga. Ndai gaw intro re. Intro ya na re. Ya, dai hta grau ai gaw, du wa na, anhte 6 feet distance gaw, sha na rai shi ai. Ndai sinna, mungkan kaw na kayat ai sumla hku ya sumla gaw sa. Anhte ngu mu ai gaw zombie sumla hku ni anhte mu ai. Ndai zombie sumla sha lu n rai sa, ya shanhte madun taw nga. Hpa mung madun ai ni nga, pyi n mai mu nhtoi ngai. Lachyum gaw, chyum laika gaw shaleng ga mahkra gaw Karai Kasang hte seng ai nhtoi re. Nhtoi hpe n mai mu ai, nhtoi hpe mu ai hte masha si wa, myi mat na, hkawm ai sumla hku ni grai re wa. Hollywood kaw na le shan le, Europe mungkan hkan na, shapraw sumla hku hkan mung, ndai wa shanhte tak na sha n rai sai. Ziwa, biochemical a effect ni byin wa sa na ngu hpe, tau hkawng na tsun da ai. Dai gaw hpa majaw ta, shawng na, Eden sum na Karai Kasang a mungga hpe tawt lai kau ai. Machye machyang hte seng ai hpe sha kau ai. Karai Kasang jahpaw shabrang ya, jaw ya ai hpe, n la ai, madat ai sha, sha kau ai a akyu re, ya dai ni anhte kanu kawa ni, galoi mung anhte mung dum nga na re, ndai galu kaba mungdan ngu ai e, mungkan ga na, nna anhte sawn ai, galu kaba mungdan ngu ai ya America zun de sinna mungkan, ndai gaw anhte a kashu kasha ni hpe shachye shachyang hkrum nga ai. Ning rai ten hta, anhte ndai Karai a mungga madung hpe dum ra ai. Shinggyim masha ni gin shalat ai hpaji gade chye wa timung, dai anhte a matu madung hpa rawng n re ai hpe, galoi mung dum nga mu re. Ndai gaw, anhte a matu chyut tsang hpa maga de grai man jaw ai hpe, anhte dum ra ai. Ndai zawn e anhte hkaja lu timung, Karai Kasang a jahpaw shabrang ai hpaji lam hte n mai tsan ai. Dai majaw, Israela hte ni ya dai ni gaw, ndai Ju ni nga i, Israela masha ni, gade ni, science nga hpa nga, hpungtang hpaji hpa ni, mungkan na hpaji gade hkyik ai ni, shanhte hkaja, hkaja. Shanhte na tara jawng synagogue ngu ai, dai ni anhte na nawku jawng, nawku hpung hka sha ai. Dai gaw, yawng hkra, Karai Kasang a mungga tara hpe yawng hkaja ai. Ma de ja mungga kaba ni hkra, dai hte n mai tat ai. Karai Kasang a mungga hte n mai tat ai. Tat ai shani chye wa lam mahkra gaw, hkrit tsawm nga re, ngu chyum laika gaw tsun na chyalu. Dai ni anhte asak hkrung lam hta mung, kalang bai ndai hpe myit dum lu na matu re. Rai yang, lahkawng ngu na gaw, asak hpun rai sai. Machye machyang de seng ai hpun na namsi hpe sha kau sai majaw, asak galu gaw n mai sai. Dai majaw, lahkawng lam de seng gaw, n gaw n mai myit dai daw gaw ai, n rai yang anhte n lu ai. Asak hte galu daw nga yang gaw, tsawm ma mi myit dat yu yang gaw, n lu ai, tsin yam kata gaw asak galu daw na wa. Karai Kasang a chyeju a majaw asak galu ngu yang, chyeju kaba pyi ai. Machyi makaw n nga ai hpe gaw hpa matai nga ye. Machyi ga ai chyawm gaw, grai pyaw ai zawn na gaw nga na ye, rai timung, kadai mung shawng ai hte hpang ai ngu hta nga ai majaw, kadai hpa gaw n lawt ai ye. Rai gaw, Karai Kasang asak limit galaw ai ye. Dai gaw shi grace re. Dai chyum laika gaw, n mai sai, lam dai ni, anhte e, hpan da garai wa, garai n jahpaw jahprang shi yang, ndai ni shawng chyau lachyam, shanhte shawng, tinang myit machu na rai masai, n mai sai, rai wa, n re de, sa wa sai. Anhte chyum laika gaw yu galaw, adan leng gaw, shinggyim masha a asak gaw, jahku tsa jan ai. Dai ni anhte shinggyim ndai ban prat gaw, anhte gaw latsa ning du ai hpe grai shagrau ai i, asak ai galu law nga i, mungkan hku na gaw, jaw ai zawn zawn gaw rai nga, rai timung, chyum mungga hku na gaw n jaw, chyum mungga gaw dai latsa ning hkrum ai hpe asak galu ngan tsun ai, 23 ning lam hpe jahpan n nga, Chyum laika gaw, Adam a asak gaw 603 ning na. Dai lapran gaw, Adam kaw na, anhte chye, i, matut na na gaw, i, Enok ni hpa ni ga anhte chye, asak, jahku woi la hpung ai ni, i, mahkra ni na, Noa du hkra, 600 ngai Noa na asak pyi, i, 600 jan wa ai. Adam hta dai ni naw shawng, 610 jan wa ai. Ya gaw dai lapran na hpe yu dat yu, yawng 600 jan wa ai. Dai gaw, 2600 ngu ai tsun ai. Dai hpe shakawn kungdawn sara wa gaw, 1000, Yehova e nhtoi lani mi gaw, anhte shinggyim masha, shaning 1000 hte bung ai, nga tsun ai hpe yu yang gaw, anhte gaw lani mi, Karai Kasang a lani mi hkru na ahkang gaw nga da ai gaw, moi mungga madung shaloi. Timung, anhte na anhte kachyaw nna, shinggyim masha ni gaw, machye machyang hpe nau chye mi nna, nau myi hkaw mayu majaw, sha gaw, madat ai sha sha gaw majaw, hpa baw byin mat ai, asak hpe kadun ai, n kadun yang gaw n mai. Dai majaw, dai ni, mungkan gaw, ndai lahkawng lapran gaw, galoi mung anhte shinggyim asak hkrung lam hpe hkawm taw ai. Machye machyang hte asak ndai lahkawng. Ndai machye Yen chyang de tsawmra mi re wa yang dai asak maga de, anhte sumla hku hkan mi gaw, asak galu tsi tam ai nga i, asak galu mayu nga, ndai lahkawng lapran kaw sha anhte shamu wa ai. Myu na Karai Kasang gaw dai hku lajang da chyalu. Dai majaw, ndai asak hkrung ai mungga ngu na i, ndai Chyum laika hpe anhte hkam la shaloi, Madu Yesu Hkristu du sa wa ai mung, asak a matu re, anhte shamat kau sai, htani htana asak hpe bai la na matu, Yesu du sa wa ai. Anhte dai ni anhte Yesu du sa lam hpe, nkau mi ga san san ngu nga ai. Yesu gaw hpa majaw du sa ra, hpa majaw wudang ntsa si hkam ai. Lachyum gaw, ni Karai Kasang shinggyim masha de seng nna, mungga npawt original mungga rai nga. Ningpawt, mungga ningpawt kaw na Karai Kasang gaw, asak hte seng nna, dai gaw tawn da sai, machye machyang hte seng nna tawn da sai. Dai majaw, nye hte anhte shawng e hti ai, Sara wa nna han sen na, shaman ga gaw anhte na lu na re. Ndai Karai Kasang a mungga gaw, hpa mung hpe shabyin ai. Shinggyim asak hkrung lam mahkra hta ra ai, jahkum ya asak hte seng ai, machye machyang hte seng ai, mahkra hpe shagup tsup ya, perfect byin dik ai. Karai Kasang a mungga laika re nga na, anhte hpe shaman ga ai, shachyen lam da ya ai. Yesu du sa mung, dai htani htana asak bai du da na matu re, ni Karai Kasang jaw da sai hpe shamat kau ai, anhte ni shinggyim masha ni hpe lu da na matu, ndai hpe lajang ya re. Dai majaw, tsawra hpunau ni, dai ni, Chyum laika masat nhtoi hta e, Karai Kasang a mungga hte seng di na, hpa majaw bai ahkyak ai, ngu hpe anhte bai, ndai hpe bai myit aru yu wa shaloi, ningpawt mungga hpe anhte n mai malap ai. Adam Ewa shut lai wa zawn, anhte bai n mai kahtap shut ai. Karai Kasang gaw anhte hpe machye machyang shi jahpaw jahprang ai shaloi, chye chyang shangun yu ai. Asak galu ai asak lam hte seng shi jaw ya shaloi, htani htana asak lam hta e nga lu na matu shi ra ai. Ya dai ni anhte Karai Kasang a mungga hku na asak hkrung ai shaloi, nkau mi gaw kaga shachyaw la ai ni gaw, rai timung, dai mungga hte hkrat tup asak hkrung ai ni gaw, kanu re ai, tsingdu sha ni sha tim gaw, tsi lai ai, dai mungga majaw, Karai Kasang a mungga majaw. N hkam kaja ai ni, dai Karai Kasang a mungga hte tsi ai. Ya nkau mi n kam ai, n kam ai gaw, tinang n kam ai ni na taw. Shinggyim masha gaw hpe hpan hpang, hpan da ai kaw na Karai Kasang a original mungga de chyu. Mungga hte hkrung ai ni gaw, sulu nga mai galu kaba ai mung sha anhte dai chye ai. Ya machye machyang knowledge hte seng ai gaw, nanhte asak hte seng ai gaw, ngu na gaw, ndai mungga sha ai. Machye makaw, kaning re, sara wunli pyi n mai si ai nga, Karai Kasang a mungga hte si si ai. Karai Kasang hte htinglu htinglai, Karai Kasang hte ni asak hkrung ai, hkam kaja lam ni bai hkram, machyi makaw ana ni, kalang ta n hkwa nga na la kau ya ndai, dai mungga ni gaw asak loi majaw, shinggyim masha a asak ndai mungga, anhte gaw galoi mung ndai hte hkrung ai shaloi, ndai n-gun chyeju lam ni hpe hkam la lu ai, n mai malap ai ngu ai. Ani kalang na anhte chyum mungga hte seng na, sara ni tara hkaw ai shaloi, tsun ai shaloi sha mungga pru ai ngu chye na ai. Ahkyak gaw ndai mungga ni kabu ndai na ai sa. Ndai hpe anhte hti matsing ai, anhte hti ai gaw, Chyum jawng nlung yang hpe chye na ai, Chyum jawng nlung ai, anhte Chyum jawng shaning kaba lung ting, ndai hpe ngai gaw yawng chye na sai gaw, kadai n nga, kadai professor kaba wa n nga, ngai hpe Chyum laika hpe yawng chye na sai gaw n nga. Chyum laika gaw e, Mawshe nna Karai Kasang jaw ai mungga yawng hpe, akre ai yawng hpe chye ai, bai hkat lu ai ngu ai, tsun ai Hparishe ni, dai ni hpe Yesu gaw, wuhtum amyu hte nga sai, chyoi n shang, Karai Kasang a mungga, Mahkra hkawng hkrang ai chye ngu hku n nga, galoi she chye ta? Dai masha wa hpe chyoi pra ai wenyi hku na Karai Kasang jahpawt jahprang ai shaloi, shachye shajang ai shaloi chye, dai sha she matu n rai. Ya anhte ni, chyu hpaji hpaja, sara ni, tsun ai hpa ni, myit yu na lam ni rai re ai. Anhte dai teng ai n rai shi, masha shada, sharing hte dai teng ai n rai. Dai kata kaw na, chyoi pra ai wenyi tinang hpe, ndai hpe manang, ndai hku chye na u yaw, ngu dai, dai hpe nga, dai hkawn na, dai hpe hkawn wa shaloi she, aw, tinang asak hkrung lam na matu ndai hku rai nga ai, ndai mungga, Karai Kasang a mungga. Ya anhte hpung sha ni, chyum laika hti, chyum jawng n lu na, wa lai hpa ni hpa ni, hti na, ndai hpe chye na n shakut ya. Chyum laika hpe kamsham let hti ai hte, dai wa asak lam de dai masai. Dai hti ai hte, tinang hti re shaloi, Karai Kasang gaw dai hpe jahkawn let ai shaloi, tinang a hkum hkrang gaw sai kau du hkra, sai kau du hkra pyi dai shang lam hta. Karai Kasang a mungga dai asak dai gaw sai kau shang lam gaw, Karai Kasang a mungga dai gaw machyi machyang gaw sai kau shang lam gaw, mi tinang chyip nna hparan n lu ai manghkang ni gaw san nga na du hparan mat ai. Ngai chyawm gaw, mahkrum dup lam ni hku na ya, sakse hkam lu ngu na, hkrum ga majaw ni, nang gaw mung tsun dan nga na sai n jen. Nambat langai chyum jawng lu ai shaloi na, jawng rawt wa na aten, laika ka kashut kau dat ai, ngai chye hkungga nhtoi sara wa n hkap na majaw, jawng n lu yu na hku rai mat ai. Mali manga ni jawng lu shakut da ai, hkaja da ai, dai gaw jawng lu taw nga ai mat kau sai. Shaloi gaw, anhte myit yu saga i, gade hkra kajawng na ngu, ga ngai gaw, ngut sai ga rai sa, grai myit htum ai shaloi, dai jawng san nawku htinggaw i, anhte chyum jawng wa na, kyu hpyi gawk ngu nga, dai shaloi gaw, anhte chyum jawng wa gaw, gara hku jahkrit ai nga ni, dai jahkrit ai ni pyi bung nu gaw lu mat sai. Hpa nga n nga ni, ngai hte n seng mat sai, dai kyu hpyi gawk ya sik nga gaw, ngai dai sha, dai gaw ni yan sha, hpa sha ting pyi n shang, ndai na n hkrat, mungkan ga ntsa, ngai gaw hkrum ga, aya ta ai nang chyi ngu, hpa n wa, ngai dai hkala ai hte, nang ni gaw soi woi sha ting gaw soi mung n mu mat sai. Ngai nang hkrum ga, hpa yaw ga ana mung n nga, nang chyi mung n nga, ngai myit htum mat ai shaloi, dai gaw, kyu hpyi gawk kau sa, ngu na, Karai Kasang a mungga hpe hkaw na, hti n gun na, yu gaw n yu ga sai. Dai gaw, ngai atsawm sha, yupmang ni n mu sha yu ga, a yupmang ma n mu ni, tsin nga gaw, mungga hti kyu hpyi, langai mi su dat ai zawn ngai yang, hprang nga dat ai jaw, asan, amyit mung asan, ngan dai mung asan nga na, mi na, mi na, worry tsang ai myit ni yawng nga, yawng nga ma na, nnan kaw na n-gun bai lu ga, ngai hpa baw galaw na ngu ai, lama na idea bai lu nga ai. Shaloi gaw, ngai ngut hkra ka na re, myit n-gun nnan lu la na, ngai hpe lu ya na masha hte pa hkrum mat. Dai gaw shata mi jan laman gaw jawng shangun na, sakse nga ai, tsun yu gaw, Karai Kasang gaw anhte a asak hte machye machyang lam ai, mi kaw na ndai mungga hpe shut ai, mungga, chyum mungga hpe, chyum laika hpe n madat ai, n hti ai, grau na gaw tinang ndai asak chyum laika hpe hti, shani shagu chyum laika hti na ai, nga sara ni hpung hkau ni gaw bai hti wa, mau hkang gaw dai nga, hpung sha ni hpung hkau na sara ni, dai kyin mat wa na, anhte gaw shadum na ra ai, sara ni hpung hkau ni grau n hti wa, kaga lam ni law nga ai, ya gaw hpung sha ni mung n hti yang, hkam ja lam, n ja wa lam, sum nga mai lam, machye machyang wa limit byin mat na, knowledge ni masha lajang ga lam sha chye mat na, Karai Kasang gaw n lu sai. Lam shagu gaw hkawm hkrat na. Dai majaw dai ni chyum laika, ndai gaw Karai Kasang a mungga, ndai mung, anhte a lam, Hkumhkrang nanhte a numsha ni, machye machyang lam mahkra ndai kaw Karai Kasang jaw da shangun. Ndai hte tsan ai masha shagu, amyu shagu, hten mat na, run mat na, gade shik ai timung, hten mat na. Dai majaw, Chyum laika lam masat maban na, dai ni anhte hpa majaw galaw ai. Ni, Eden sum kaw Karai Kasang jaw da ai, hkum htet da ai, ndai kaw yawng nga chyu lu rai sai. Lahkawng ngu na, Chyum laika, Esaia 59, 13 ngu na 14 hpe hti na le. Ndai amyu gaw tinang a n-gup hte ngai hpang e sit sa nna, nten hte ngai hpe hkungga lara nga timung, myit masin gaw ngai hte tsan gang nna, ngai hpe hkrit hkungga ai lam masha sharin ya ai, hkang da ai ga sha rai nga ai majaw, myihtoi Esaia ten na Israela masha ni, masha ni matsu ni hta hkan na Karai Kasang hpang de sit sa majaw, Karai Kasang n nga, myit masin ndai fully n re, 100% n re jang, masha tsun tim na, masha myi man hku na, i, anhte nawku sa mu, social gathering zawn re na sa shangun, Karai Kasang n nga. Dai zawn re, galaw ni hpe hpa baw ta, kaji 15 yu u, ndai amyu a ka-ang e ngai mauhpa amu galaw nna, kaja wa mauhpa amu hte lamik kumla shachyen na nngai. Shanhte a hpaji hpung ai ni a hpaji byeng-ya hten mat nna, shanhte a myit su ai ni a nyan makoi mat ai hkrum na ra ai, nga na matu e wa tsun ai. Madu ya anhte kaw nga nna, knowledge law, machye machyang law, nga manga mahkra Karai Kasang gaw nga gaw dan, limik galaw wa ai. Asan sha na gaw tsun da ai. Dai majaw jahtum na, Yawhan 14:6 gaw, anhte galoi mung jet masing ai. Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hpe asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hta na n rai yang, kadai mung nye Wa kaw n du nga lu ai. Hkumhkrang hku na mungga, Karai Kasang a mungga na Madu Yesu Hkristu rai sai. Kaga shajan ngu na, kaga gawtma hta ngu na, laika hku na gaw, mungkan ga ntsa laika hkumhkrang ndai rai sai. Ndai gaw, dai ni jinghpaw amyu sha ni a matu, Karai Kasang jaw da ai mungga, laika majing rai sai. Ndai hpe n hti ai, n hkaja ai, n hkan sa ai hku na gaw, Karai Kasang hte tsan sai. Anhte nan mung, hkrit jaw ai wa de hpe na re, dai majaw tsawra ai hpunau ni, Chyum laika masat maban nhtoi gaw, dai ni anhte htani htana asak hkrung lam na matu, langai sha re ai lam rai nga ai, mungga laika, Chyum laika le, Karai Kasang a mungga le, Eden sum na anhte hpe n htet da, Karai Kasang a mungga hpe kalang bai, dum nna hkan nang hkan sa ga, nna mungga n-gun jaw, taw tsun na re, chyeju kaba sai.